Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve co ha hk'aw kaˬ lo k'ai ve le. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh k'aoˍ maˍ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3 kaˉ nehˉ 19 awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve co ha suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ e ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ te chi awˬ hk'e chaw yaˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ co ha haw teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ paˉ haw teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ ve chaw k'o teˇ paˉ awˬ g'aˇ jehˇ tcuh ve yoˬ. Leh suh mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ hawˉ hpawˇ lo law k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ venˇbaˆ te taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haw teꞈ kuiˬ htawnˍ k'oˆ ve awˬ te teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve co ha oˇ kaˬ lo k'ai ve le tehꞈ k'oˆ k'o, dawˇ law kuiˬ shehˆ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh venˇbaˆ te taˍ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ co ha chehˇ kuiˬ oˇ teˇ hk'aˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ca maw piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Noˉaꞈ awˬ co e htaˇ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ taˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh suh taˍ ve haiˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ co ha chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ti oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo g'aˇ jehˇ sheˍ ve mehˍ le. Teˇ nyi suhˉ jeuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ leh mawˬ naˆ hoꞈ tehˬ tehˬ ve teˇ kaꞈ baˬ keu tuˬ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve le tehꞈ k'oˆ k'o, venˇbaˆ te ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haw teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ca hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 2 kaˉ nehˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi ve law k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e teˇ nyi k'o suhˉ jehˬ ve aꞈ law a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ piˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ hawˉ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 4 kaˉ nehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ moˍ hk'e G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh suh ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 14 kaˉ nehˉ 6 awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, chaw yaˇ awˬ hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ te a ve chi biˇ jaˇ awˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ k'o, chaꞈ chiˆ ve pehˉ keu laꞈ nawˉ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 64 kaˉ nehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ daꞈ jaˇ ve te biˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shiˆ tuˬ ve laꞈ nawˉ hk'e ceh k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 10 kaˉ nehˉ 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve law k'o, chaw yaˇ tuˉ taˇ tuˬ te a ve yawˬ ehˉ awˬ suhˍ, aˉ cheꞈ awˬ suhˍ, nu paˍ ehˉ awˬ suhˍ chi teˇ hpaˍ to nuˇ to shaˆ yuˬ leh tuˉ taˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ tsuhˇ baˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hkawˇ taˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, shaˉ hoꞈ htaꞈ uˉ k'oˍ peu chehˇ ve teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, peh tuˉ sha tuˉ leh taˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ k'ai laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ awˬ hk'e piˇ g'awˆ teˇ hkeh maˇ naˆ tehꞈ jaw k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cuˇ law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve peu laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ haꞈ ve yehˬ k'a, nawˬ haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, nawˬ ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh htaˇ yawˇ ve co ha hk'aw kaˬ lo k'ai ve le k'oˆ leh, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi ma teˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.